Кӑҫал кӗркунне Чӑваш Ен наци телевиденийӗ хӑйӗн пӗрремӗш юбилейне, пиллӗкмӗш ҫуралнӑ кунне уявлать. Пирӗн ӗҫтешсен Чӑваш Ен патшалӑх телерадиокомпанийӗн те кӑҫал юбилей. Тӳрех темиҫе юбилей. Ҫак пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ пӗр мероприятие пирӗн корреспондентсемпе операторсем тата ытти ӗҫченсем те хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал Чӑваш радио 90 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Раҫҫей пӗрре канал 55 ҫул тултарать. Хула каналӗ куракана 20 ҫула яхӑн сенкер экран умне чӗнет. Савӑнӑҫлӑ пулӑмсене халалласа компани тӗрлӗ акцисем йӗркелет. Сӑмахран, арт-объект турӗҫ. Телекомпани ҫурчӗ умӗнче сӑнав таблицине ӳкерчӗҫ. Ман шутпа, ку питӗ интереслӗ акци, мӗншӗн тесен эпир паян ӳкеретпӗр питӗ савӑнӑҫлӑ ӳкерчӗк. И ҫынсем, водительсем кӑҫал вӗсем пирӗн ГТРК патӗнче ҫӳреҫҫӗ, вӗсем савӑнаҫҫӗ. Питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесессӗн вӑл офисра ларасси мар, ҫут ҫанталӑкра пӗрле ӗҫлеме питӗ интереслӗ. Хатӗрленӳ пӗр уйӑх пынӑ. Сӑрӑ, перчетке, киҫтӗк, валик туяннӑ, ҫынсене пуҫтарнӑ. Флешмоба Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова та хутшӑнчӗ. Арт-объекта сӑрлама республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракансем те килчӗҫ. Пирӗн телерадиокомпани ӗҫченӗсем те айккинче юлмарӗҫ, ӗҫтешсене пулӑшрӗҫ.